Sawv ntxov khwv tshaj plaws. Ha. Ua yog tsis muaj pas ces mam hais thaub xwb. Tsis muaj pas ces mam coj mus xuj tom tsev xwb. Ib chim koj muab laub pais tom tsev mas kom thaub xuj rau. Koj coj pais tom tsev yog muab xuj ces tag kis mam cab tuaj dua xwb mas. Yog tib neeg de taub, tsaus ntuj nti. De taub liab vog no yog neeg de taub. Khwv tiag tiag, ntsej muag ntuj. Ib tag hmo ib ob moos xwb twb tuaj de. Kam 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 tsaus hnub li thiab hos. Zoo npaum no tsis tau noj li. Tau ntau tas tiag, tau ntau laub tas tas. Ib laub no, ob laub, peb laub, plaub laub, tsib laub, rau laub, xya laub, yim laub rau laub tom no, thiab ib pawg no, ib pawg no, pawg no twb yuav muaj 50 tawb, tshuav yog, tshuav peb tawb, tshuav peb tawb ces muaj 50 tawb. Ntim taub, taub mas zoo nkauj tshaj, taub zoo nkauj kawg. No thiab, ntim zoo nkauj npaum no li. Li no ntag, laub no, ib laub no yog ntim tau nco nco, ntim tau ib ces tau 10 tawm tawb na, tau 10 tawm tawb. Txiav tas lauj, tom no lawv tau ib ob pas lev tom no, wb tau ib pas lev nyob puag nrad thiab, pas lev puag nram qab nram lub kaus dawb puag nrad. Ntau, khwv teb chaws no mas khwv tiag tiag, tuaj puag thaum 2 moos xwb ces yus twb npaj tuaj lawm. Ua chim no tav su twb tsis tau tiav txiav tas lawm tab sis mas teeb tsis tau tag. Ua khwv tiag tiag, tuaj hauj lwm teb chaws no tsis yooj yim, teb chaws Fab Kis teb no na, tiag tiag. Hauj lwm hnyav xwb, cov hauj lwm no mas tsis sib lawm, leej twg tsis muaj zog thiab tsis mas ua tsis tau, cov hauj lwm no mas hnyav heev. Ib laub no 100 kis lus, yog yus ua no mas tseem tshaj 100, 110, 120 nce rau saud na. Haib mus no li, ib laub tom no li. No no, ntim haib mus no ib laub no mas hnyav li hnyav. Ua li no, ua yus yus yus, haib tiag tiag. No tshooj pawg no. Haib tiag tiag, zoo nkauj kawg, ci nplas taub no, ci nplas tab. Nyob zoo lawm, tau ntev ntev tsis tau thaij rau nej, tuaj ua hauj lwm tau ntev ntev lawm. Peb twb ua tau muaj 10 tawm hnub lawm. Peb de taub, de taub de li no tiag. No, taub ntau tiag tiag li. Hnub no Hnub no tau ob pas les ntau, tau ib qho no thiab, ib qho nyob puag pem, tshaj plaws li lauj. Qhov no qhov nyob puag pem, pem no, tshuav lawv ib co tom no thiab ua tsis tau tag. Hnub no txias zog tsis tshua muaj ntau, hnub ib mas ntau tiag tiag lauj. Ka ib hnub nkaus li, ntau tshaj plaws li. Hnub no taub zoo nkauj kawg no. Taub mas zoo nkauj tas tas li. Laib kawg. No mas yog pas thooj nyiam nyiam. Txias, txias ces hnub no tso ntawm taub hau. Koj tsis loj ces loj, hnub mas tau loj loj, cov luaj no, luaj no wb tsis de lawm. Cov luaj no koj tsis de, tag kis koj mus txog ces yuav luag luaj lub koj no tseem tshaj lub koj. Cov qhua tais tseg taub thiaj laib de no, taub tab kiag hnub ntawd. Ces los txog tom no ces cov tod ces loj li loj xwb. Yus tsis tau los ua ces yus tsis paub hais tias nws zoo li cas. Yog zoo li peb de tsheb no mas koj de tau ceev mas tha thiab os. Uas yog koj de loj li no ces koj de tsis yeej ces loj tiag. Loj. Thiab pem no mas, thiab cov pem no cov taub pem no nws zoo no xwb, tag kis kuj qhov loj zoo kawg os. Ob pas les, ob pas les yog tau. Tsuag tsuag lawv, yog txaj npliag twb ntau tshaj nkawd, qhov tau ob pas les ntau me no.